דאס איז געווען די מעלה פון די הייליגע אבות, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, געהאט צו טון מיט א מיט א מיט אבימלך, פששש, לאזט אים נישט אפ, לויפט אים נאך, וואס ער טוט, פארשטאפט, טוט אויף נאך עפעס, נאכאמאל פארשטאפט, נאך עפעס אריינגעברענגט, נאכאמאל פארשטאפט, נאכאמאל אויפגעטון, נאכאמאל פארשטאפט. מיט דעם אלעם זיך ווייטער דערהאלטן און ווייטער ווייטער געגלייבט אינעם אייבערשטן און נישט אפגעלאזט דעם אייבערשטן, ביז מען קומט אן צו די פרשה פון די ברכות, מורא'דיגע פרשה, מורא'דיגע חיזוק, אז יצחק האט געזאגט פאר, יצחק האט געזאגט פאר, יצחק האט געזאגט פאר עשיו, קום, איך בין שוין עלטער, מאך מיר א גוטע מאלצייט, איך וועל דיר בענטשן. יצחק האט שוין נישט געזען, אויף די עלטער האט שוין נישט געזען, רבקה, זי האט נישט ליב געהאט עשו, איז וואס איז פשט געווען? פשוט כמשמעו, יצחק, אויפגעוואקסן ביי אברהם אבינו אינדערהיים, אלעס צדיקים, נו ווייסטו, א ערליכע, דא א ערליכע משגיח אין א ישיבה, האט נישט קיין אהנונג ווער די בחורים זענען, בחור האט א גרויסן טשופ הערסטו, אבער ער קומט אזוי, ער לייגט א הוט אזוי, ער קומט אריין אין בית מדרש, און ער קומט פרעגן עפעס א שאלה, וויאזוי מעשר'ט מען זאלץ, אבער רבקה זי איז דאך שוין געקומען פון די אונטערוועלטניקעס, זי האט געוואוסט ווער בתואל איז און לבן איז, מענטשן פון יענע זייט וועלט, עולם התחתון, נו, מאפיאנערן, און זי האט זי גלייך דערשמעקט ווער עשיו איז און גלייך געזען ווער יעקב איז, האט זי געזאגט פאר יעקב, נעם דו די ברכות, האט יעקב געזאגט, איך קען נישט, כ'האב דאך מורא אז מיין טאטע וועט מיך אנכאפן און. מ'וועט דיך אנטוהן די אלע סארטן קליידער און מ'וועט דיך ארום ארומגעלייגט מיט האר, בקיצור, יעקב קומט אריין און טאטע וואס קומען עסן און יצחק וואונדערט זיך אזוי שנעל עס איז געמאכט, ס'נעמט דאך צייט געווענליך, האט דער אייבערשטער געהאלפן א מעשה פון תפילה און געבעטן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער געהאלפן און יצחק איז געווארן זייער צומישט, דו ווייסט טאקע עשו רעדט אבער נישט רעדט נישט פונעם אייבערשטן, ער מער למדן, ער מער ער מער אין שאלה זאכן וויאזוי וויאזוי מ'קען דאס אויסארבעטן יענץ אויסארבעטן, נישט מער אזוי. יעקב איש תם יושב אהלים, מער מער אייבערשטער כי יקרא השם אלוקיכם אלוקיך לפניך, פלוצלינג קום אהער איך וויל דיך אנכאפן, און ער כאפט אים אן, און ער זאגט איך ווייס נישט וואס דאס איז, איך בין צומישט, קול קול יעקב, דו רעדסט זיך עפעס ווי יעקב, און ידיים ידי עשו, און דו טאפסט זיך אן אזוי ווי עשו. זאגט רש"י, יצחק האט געזאגט צו עשו, זי רעדט נישט פונעם אייבערשטן, אין דרך עשו להיות שם שמים שגור בפיו, און ער זאגט דא כי יקרא השם אלקיך, ער רעדט אזוי שיין בלשון תחנונים, טאטע, עסן איז גרייט, קום עסן. דאס איז מורא'דיגע חיזוק, פלעגט מוהרא"ש רעדן פון דעם, א מענטש קוקט זיך אן, וואס איז מיינע הענט, וואס האב איך, בלוטיגע הענט, טמא'נע הענט, ידיים ידי עשיו, אבער איך קען נאך זוכה זיין צו די ברכות, איך קען נאך זוכה זיין צו שמעקן פון די פון די ריח ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה', אז איך וועל רעדן צום אייבערשטן, אז מען רעדט פונעם אייבערשטן באקומט מען א גוטע גערוך, באקומט מען א שדי קל שדי חקל תפוחין קדישא און די אלע זאכן וואס ליגט דא אין די אין די סודות וואס וואס דאך א שלעכטע מענטש עשו האט דאך געשט ריח רע געווען דארט מיט אים, אבער מיט דעם אלעם א קול קול יעקב אז דער מענטש רעדט פונעם אייבערשטן. איז דאס קען איך, דאס קען איך, איז דאס די זאך פון מען רעדט צו א מענטש, מען רעדט צו א מענטש, זאגסט פאר א מענטש, א מענטש קומט דיר בעטן א עצה, קומט דיר בעטן א עצה, וואס זאל איך טון, איך בין אריינגעפאלן אין א פראבלעם. זאגט מוהרא"ש אזוי, ווי קען מען זאגן פאר א מענטש וואס צו טון? איך וועל דיר זאגן אזוי, אפשר דאס איז נישט גוט פאר דיר, איך וועל דיר זאגן אזוי, אפשר דאס איז אויך נישט גוט פאר דיר, אפשר די דרך ארבעט פאר מיר, און די דרך ארבעט נישט גוט פאר דיר, וויאזוי קען מען זאגן פאר א מענטש וואס צו טון? שטעלט אפ א ברסלב'ער חסיד, איך וויל מיך שואל עצה זיין מיט דיר, איך וויל דיר פרעגן, וואס זאגסטו, וואס טו איך דא מיט מיין ווייב, און וואס טו איך דא מיט מיינע קינדער, וואס טו איך דא מיט מיין באלעבאס, און וואס טו איך דא מיט דעם מוסד וואו איך ארבעט דא, וואס טו איך אהער, וואס טו איך אהין. אפשר האסטו א וועג ווי דו וואלסט ווען געקענט אזוי רעדן, און אסאך מאל פרעג איך דעם אינגערמאן, וואס האסטו נישט געענטפערט דיין ווייב אזוי? טאקע איך וואלט גייט ער ענטפערן אזוי, קומט ער צוריק, מיין ווייב האט מיר נאכדעם געענטפערט אבער אבער אזוי, דו האסט געדארפט ענטפערן פשוט, וואס האסט נישט געטראכט, זאג איך אים קוק אהער, איך קען נישט שפילן פאר דיר א שאך געים, דו דארפסט גיין. דו לייגסט די פאנדל דא, לייג, קענסט דאך נישט יעדע מאל מיך שנעל קאלן וואס ווילסטו צוריק ענטפערן, סאו זעה איך אז די ווערטער וויאזוי איך וואלט ווען געדארפט רעדן ארבעט דאך נישט דא. נו וואס זאל איך אים זאגן? נו וואס זאל איך אים זאגן? קענסט דאך אים נישט זאגן טו אזוי, טו אזוי, טו אהער, טו אהין. אפשר דאס ארבעט נישט ביי אים. בעט דעם אייבערשטן, דאס קען איך דיר זאגן. בעט דעם אייבערשטן. בעט דעם אייבערשטן. ס'זאל זאגן מענטשן, נו דארף איך דאך שוין נישט קומען. דאס ווייס איך דאך אליינס. אמת, אויב דו ווייסט עס אליינס, דארפסטו שוין נישט קומען. אבער דו ווייסט דאך עס נישט אליינס. דו טוסט דאך עס נישט אליינס. טוסט עס אליינס? וואס זאגט דער רבי וועגן אבימלך? דער רבי זאגט א אינטערעסאנטע זאך. ס'איז דא בעלי גאווה, זאגט דער רבי, וואס זיי ווערן אנגערופן אבימלך. אבימלך. וואס איז אבימלך? זאגט דער רבי אזוי, נישט ווייל זיי זאגן יש בעלי גאווה, ליקוטי מוהר"ן, סימן י', יש בעלי גאווה שאינם רוצים שילכו לצדיקים, זיי ווילן נישט אז מען זאל גיין צו צדיקים, זאגן זיי שהם ואומרים שהם בעצמם יכולים להתפלל, זיי אליינס קענען דאווענען. ומונעים גם אחרים, זיי האלטן אויך צוריק אנדערע כשיש להם צער או חולי לילך לצדיקים, זיי לאזן נישט גיין. אויף זיי איז געזאגט געווארן השב אשת האיש, דער בעל הגאווה ווערט אנגערופן בלשון אבי מלך, אבי ער וויל מלך, קעניגען, און ער האלט זיך גרויס ער קען אליין דאווענען, אנא אמלוך אשת השם שפתי. פרעגט איינער, מוהרא"ש, איך פארשטיי נישט, דער רבי זאגט דאך א גאנצע צייט, וואס זאל א מענטש טון ווען ער האט א צער אדער א חולי? גיין צום אייבערשטן. און וואס עפעס זאגסטו אים דא אז ער איז א אבימלך? ער זאגט ער גייט צום אייבערשטן. זי זאגט דאך גוט, ניין? יש בעלי גאווה שאינם רוצים, ואומרים שהם בעצמם יכולים להתפלל. ער קען אליינס דאווענען, ער גייט דאווענען. וואס איז דער אבימלך? איינער פרעגט מוהרא"ש, זאגט אים מוהרא"ש דו פרעגסט זייער גוט, אבער דו דאווענסט דאך נישט. דו דאווענסט דאך נישט, דו דארפסט קומען צו די צדיקים, וואס הייסט, וואס הייסט מי שיש לו חולי ילך אצל חכם, די חז"ל זאגן א מענטש האט א חולי זאל ער גיין צו א חכם, ויתפלל, דער צדיק העט דיר זאגן בעט דעם אייבערשטן, אפשר וועט ער קענען ארויסקוועטשן פון דיר א ווארט צום אייבערשטן, דו רעדסט דאך נישט צום אייבערשטן. כ'האב געטראכט צו קומען, כ'האב געטראכט נישט צו קומען, אבער נאכדעם געטראכט וואס האב איך וואס האב איך צו קומען פרעגן ווייל איך ווייס שוין סיי ווי סיי וואס מ'גייט מיך ענטפערן אין ברסלב, מ'גייט מיך זאגן בעט דעם אייבערשטן. און האסט עס געטון? נו אפשר קומסטו און וועסט הערן אז אין דיין פראבלעם איז אויך דאס די עצה, בעט דעם אייבערשטן. נו. אדרבה, אז דו שפירסט אזוי שטארק, און דו האסט ממש, דו זעסט דיך יעצט האסט געהערט עפעס א שרעקליכע בשורה, נעבעך איינער שפירט נישט גוט, אדער האסטו געהערט אהער אדער אהין, און און פארלוירן. נו קום, און מ'וועט דיר זאגן, בעט דעם אייבערשטן. מ'וועט דיר קומען זאגן, גיי צו די אייבערשטער, רעד צום אייבערשטן. דעם איז זייער שווער, מ'קען נישט זאגן פאר א מענטש וואס צו טון. ווי קענסטו זאגן פאר א מענטש וואס צו טון? צו זאגן פאר א מענטש וואס צו טון, אפשר איז די זאך נישט גוט פאר אים. אבער איין זאך קענסטו מחזק זיין, רעד צו די אייבערשטער, רעד צו די אייבערשטער, און רעדן צו די אייבערשטער איז אויך אזוי, א מענטש זאגט איך גיי יעצט גיין התבודדות, זאג א ווארט צום אייבערשטן, טאטע העלף מיר, רבונו של עולם העלף מיר. דער רבי האט אמאל געפרעגט איינעם פון אנשי שלומינו, ער איז געווארן אזוי אריינגעדרייט און ער איז געווארן א סוחר און ער איז געווארן א ביזנעס און ער איז שוין געווען אזוי פארטון אין זיין אין זיין אין זיין ווייסט א מענטש איז אריין מרבה נכסים, מענטשן מיינען מרבה נכסים מרבה שמחה, אבער עס ווערט אנדערש אביסל מרבה נכסים נאך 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 א הויז און נאך א פראפערטי נאך א, עס ווערט אזוי מרבה דאגה צוביסלעך אביסל דאגה קומט צו. און א מענטש ווערט שוין אזוי, שפירט אזוי ווי די קאפ דרוקט אים און אזוי פארנומען דאס יענץ, און דער רבי פרעגט אים, האסט שוין געקוקט אויפן הימל היינט? האסט שוין אויפגעהויבן די אויגן קוקן אז ס'דא א באשעפער? האסט אויפגעהויבן די אויגן היינט? דער רבי זאגט אז צופרי זאל זיך א מענטש צוגעוויינען קוקן, בבוקר טוב להסתכל על השמים, צופרי איז גוט צו קוקן אויפן הימל. ווער ס'זוכט, ווער ס'זוכט גרינגע זאכן, מענטשן זאגן אז די גרינגע זאכן נעמסטו, ווער ס'זוכט א גרינגע זאך, ס'איז נישט אזוי גרינג, ווייל געדענקען פונעם אייבערשטן איז פון די שווערסטע זאכן, גרינגע זאכן, געדענקען צופרי, איך גיי ארויס פון שטוב, אה, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. און דער רבי פרעגט יענעם סוחר אינמיטן טאג אזוי פארנומען, מען גייט און מען גייט און מען גייט שוין מאכן געלט און מען גייט שוין מאכן, און נאכדעם גייט מען מאכן געלט, דאס ברענגט נאך שוין געלט יעצט אבער אין צען יאר ארום אין צוואנציג אין די פיוטשער, פערציג פופציג אין הונדערט יאר ארום אין 200 יאר ארום, אין די פיוטשער, ס'ברענגט, עס גייט ברענגען, שוין געקוקט אויף די הימל היינט? שוין געקוקט אויף די הימל היינט געבן א טראכט ס'איז דא א באשעפער? דאס קענסטו זאגן פאר א מענטש, קוק אויפן הימל, בעט דעם אייבערשטן. אבער ס'איז אבער אבער איך איך מיין אז איך האב שוין נישט ס'איז נישטא קיין עצה אין מיין פראבלעם. טאקע נישט. און בעט דעם אייבערשטן. בעט דעם אייבערשטן. דאס איז די די וואכעדיגע סדרות, יצחק און רבקה, זיי האבן נישט קיין קינדער. בעט דעם אייבערשטן, די אייבערשטער געהאלפן. דאס איז די גאנצע פרשה צו ווייזן פאר א מענטש אמונה. איך דארף קינדער, ווער וועט דיר געבן קינדער, וואו וועסטו האבן קינדער, וואו קען מען קויפן קינדער, וואו קען מען שאפן קינדער. דער דאקטער וועט דיר נאר צוברעכן, וועט דיר זאגן, איך זע נישט פאר דיר קיין עצה. גיי צום אייבערשטן, רבונו של עולם, דו גייסט מיר געבן קינדער. און איך וויל האבן א שטארקע אמונה, ווייל איך האב אמונה פאר דיר, רבונו של עולם, געב מיר אמונה, איך וויל גלייבן, איך וויל גלייבן אז דו גייסט מיר געבן קינדער. און אזוי איז מיט יעדע זאך, מיט געלט, און מיט א הויז, און מיט א קאר. דו האסט געהערט? יעצט איז נישטא קיין קארס. אוודאי נישטא קיין קארס, אבער ווער ס'בעט דעם אייבערשטן, וועט קענען פארציילן הויעך א שיינע מעשה פון תפילה, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן און דער דילער האט מיך צוריקגעקאלט, פונקט איינס, פונקט, פונקט איין קאר איז דא פאר דיר. אזוי מיט יעדע זאך, ס'איז שוין נישט דא פון דעם, יעצט קען מען נישט האבן דאס, יעצט קען מען נישט האבן יענץ, און און בעיקר ווען א מענטש נעבעך זעט זיך אזוי אין א פלאנטער פון עבירות, ער קען זיך פון דעם נישט ארויסזען, ער וויל שוין זוכה זיין צו זיין ערליך. איך גיי זיך האלטן מיט א קול קול יעקב, איך גיי נישט אפלאזן דעם קול יעקב, איך גיי בעטן דעם אייבערשטן, און איך גיי יעדן איינעם זאגן ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און איך גיי רעדן צום אייבערשטן.